Il croyait dormir quand il se réveilla dans la clairière. Il n'était qu'un très petit trèfle qui compte ses feuilles et se demande si sa quatrième aile a poussé durant la nuit des anges, comme le prétend la légende. Eh non, il avait senti le vent troublant, froid et caressant, qui chantait dans l'immensité une chanson aigrelette et fine. Elle était si belle que le dieu Pan, jaloux, pour l'imiter, avait créé une flûte à 4 becs, un pour chaque direction, devant, derrière, à gauche, puis à droite. Cet instrument ne fit pas l'unanimité. Dissimulé dans un halo fait de poussière de diamants, un crissement avait glacé sa sève. Froc, froc, et encore. Froc, froc, suivi d'un haletement essoufflé. Feuille après feuille, notre ami avait tremblé de tous ses membres d'herbe chétive. Qu'était-ce ? Sa crainte devint de plus en plus grande quand il vit un escargot habillé en écossais qui se servait de ses cornes comme d'une cornemuse pour libérer ses soupirs tout en s'approchant de lui. Notre trèfle se mit tristesse. Il soupirait, se lamentant. Si au moins je trouvais un trèfle à 4 feuilles, je pourrais le manger et faire un vœu. Ainsi, dès l'aube, je pourrais me retrouver dans la peau d'une libellule. À ces mots, notre ami fut terrifié. Lui, l'enfant trèfle, serait-il mangé ? À cette insupportabilité, il s'évanouit. Pourtant, voilà, il se réveillait maintenant, intact et heureux. Que s'était-il donc passé ? L'escargot rêveur était si myope et si distrait qu'il ne l'avait pas vu. Enfin, l'important était qu'il soit en vie et qu'en toute quiétude, il puisse se mettre à rêver au jour nouveau, à bâiller, à s'étirer. Il défroissa son premier bras, puis son second, puis son troisième, puis « Mais qu'est-ce donc là ?» Il s'écria. « Maman, j'ai réussi, j'ai gagné ma 4e feuille. Tu vois, j'ai été très gentil. Je suis récompensé. » Mais il n'était pas bête, notre petit trèfle. Aussi décida-t-il qu'il n'attendrait pas d'être mangé. Pourquoi me laisser manger par un escargot ? Et pourquoi ne ferais-je pas moi-même un vœu ? Écoute, écoute, Dieu du vent, j'aimerais... De satin gris-bleu. Il était heureux, ce qui n'empêchait que l'enfant trèfle fût cependant inquiet. Ses amis oiseaux ne lui faisaient plus aubade. Tous se cachaient comme s'il leur était étranger. Cela l'attrista. Il s'assit et pleura. Puis aux oiseaux, il cria. Je suis... Recroquevillé, il se remit à pleurer. Cœur sensible, toujours